Institute of Business, IOB, realiza serimónia graduasaun ba loron daruak ba estudante na'in 250 husi Fakuldade Mestradu no Fakuldade Informasaun, Komunikasaun i Teknolojia, ICT. Serimónia graduasaun ne'e hala'o iha kampus Institute of Business, IOB, Dili, tersa-feira, loron 20 fulan Dezembru tinan 2022. Pedro Miguel Barreto Ximenes, Magnífiku Reitór IOB, iha nia abertura hateten, hanesan akadémiku lori títulu mestradu, lisensiadu, baxarelatu, maibé ho ida-ne'e mai ho kapasidade boot. Loron graduasaun ne'e sempre sai loron haksolok no triste, tanba haree iha tinan barak aprende siénsia, matenek, abilidade, dixiplina, étika, morál. Ita-boot sira lori títulu mestradu, mestre, lisensiadu, no mós baxarelatu, maibé ho ida-ne'e mai mós responsabilidade ne'ebé mak boot. Oke? Kemudian, ho títulu ne'ebé mak boot, mai mós responsabilidade ne'ebé mak boot. La fasil. Belun no alin graduadu sira, inan no aman komunidade hotu, hanesan reitór, loron graduasaun ne'e sempre sai loron ne'ebé mak haksolok no triste ba ha'u. Haksolok tanba haree ha'u sai iburas, iha tinan hirak nia laran aprende siénsia, matenek, abilidade, dixiplina, étika, morál, hodi ita bele uza hanesan buat. Serimónia graduasaun partisipa husi Reitór Magnífiku IOB, CEO Fundasaun Klibur, Komandu PNTL Sentru Formasaun Polísia Comoro, Amu Kapelaun IOB, Diretór Ezekutivu ANAM, inan-aman no família sira. Reportajen Febriana dos Santos, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.